Jadi angkat naik, angkat naik. Video kak? Enggak, di sini mau foto jam di sana tadi. Nanti di situ panen juga. Iya, panen itu makan. Apa lu sana? Hah? Gila. Oh, mau panen berapa deh? Panen apa jadi? Ya foto Caca, foto berapa? Ya, oke. Ya, Bapak juga. Bapak kepala BPP. Balik kepala ke sana. Iya, balik. Eh, kasih kelihatan itu Pak Nunya. Tadi. Statistik lagi. Bagaimana nih? Makanya saya kasih terakhir. Statistik. Model saya ini begini. Oh, dua tangan. Makanya saya kasih terakhir statistik karena saya sudah terlambat. Bapak sudah ajar saya tadi. Tangan kanan dia. Darah. Kamera. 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 Kamera.